كاينين اللي يقول لك ملال a fait beaucoup de promesses quand il est venu à la JSK. وراهم les promesses اللي دارهم ملال كي جا نهار الاول، هضروا على par exemple l'histoire des 50 milliards. C'est ça. Justement, انا نهار جيت la JSK انا دات الدراهم dans la société. Je peux pas vous annoncer le chiffre. انا اليوم باش يعرفوا الناس، je suis le majoritaire dans la société JSK, je suis majoritaire. Justement, il y a plus de 3 semaines درنا l'augmentation du capital parce que les trois tiers du capital خلاص تكلاو. Nous sommes obligés d'augmenter le capital وندرنا un conseil déjà في الاول، درنا un conseil d'administration وين حنايا on a augmenté le capital من دوك منا القدام، parce que دوك ال conseil d'administration فاتت، دوك on va convoquer une assemblée justement pour انا اللي راح نكون majoritaire في la société، انا اللي درت دراهم كاع دراهم. J'ai mis l'argent, ça veut dire pendant 5 ans. Pendant 5 ans. وصل la somme هذيك. وصلوا اكثر من la somme هذيك pendant 5 ans, mais je suis maintenant، الناس ما تعرفش، هذا الحساب يدير ال commissaire aux comptes اللي هو اللي surmonté، ماشي كي نحط الدورو نهضر الناس حطيت هكا حطيت، jamais, jamais. قلت j'ai mis de l'argent في la société. انا جيت لقيت les comptes مغلوقين، لقيت les dettes. شكون مشات؟ كيفاش مشات la JSK هذا؟ انا ما فهمتش. واحد يقول لك عندنا 12 sponsors، واحد يقول لنا عندنا 15 sponsors. لازم يفهموا يا الناس، كاين des sponsors كيما l'ENIEM c'est symbolique. C'est symbolique، كيما l'ENIEM c'est symbolique, les autres كيف كيف, mais le budget اللي يليق la JSK اليوم c'est 40 jusqu'à 50 milliards. كي تشوف les autres clubs اللي يلعبوا في la première division عندهم un budget تاع 100 مليار، 90 مليار، ما لحقوش les objectifs اللي لحقتهم انا dans peu de temps, parce que اليوم je pense que الناس اللي يدير في la pression عملت لهم كاين دراهم بزاف، انا رايح نصدق ولا رايح نرميهم. حنا جينا باش نبنيو ال club sur des bonnes bases، باش نخليو نديرو les structures، ماشي نشري un joueur تاع 300 150 مليون باش le supporter يفرح. ال joueur انا اللي نفورميه، انا اللي نفورميه. Pourquoi l'argent هذا اللي عندنا في les caisses, on va pas les mettre في la formation? في la formation بعد pendant 2 ans, 3 ans، وين قلت انا تما تكون stabilité، تما يجوا les résultats، نجيبوا les titres. على انا متقلقين؟ Pourquoi انا نحن n'endetter ال club هذا؟ انا جيت انا نحيتو كاع من les dettes، على نزيد n'endetter ال club؟ كيما ما نلقوش كاين des exemples, les autres clubs اللي ما مشوش par rapport au budget تاعهم وراهم اليوم.